Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианон цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ бӕстӕйы экономикӕйы размӕцыды фарстатӕ президент фембӕлд политикон партиты минӕвӕрттимӕ. Алыварсонӕй бӕрӕг цыдысты сӕ зонындзинӕдтӕ. Фидӕны журналисттӕн уагъд ӕрцыд сфӕлдыстадон фӕлварӕн. Баконд ӕрцыд куыстыты фылдӕр хай. Нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт цӕуы хореографион скъола-студи. Президент Гаглойты Алан абон фембӕлд республикӕйы политикон партиты минӕвӕрттимӕ. Партий размӕцыды сӕрдар чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады ӕхсӕнадон организацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Альбертимӕ паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрдзырдта экономикӕйы райрӕзты, ӕмбӕстагон ӕхсӕнад фидар кӕнын ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты архайд фӕэффективондӕр кӕныны фарстытыл. Парламентон партийы Ныхасы депутаттимӕ паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрдзырдта, ахсджиаг кӕй у, цӕмӕй ӕххӕстгӕнӕг ӕмӕ закондӕттӕг органтӕ ӕнгом ӕмгуыст кӕной, цӕрджыты цардӕмвӕзад фӕхуыздӕр кӕной ӕмӕ сӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕнтыстджынӕй скъуыддзаг цӕуой. Абон ма президент фембӕлд Коммунистон партийы минӕвӕрттимӕ дӕр. Фембӕлды хайадисджытӕ сӕрмагонд хъусдард аздӕхтой ахуырад ӕмӕ ӕнӕниздзинады къабазы фарстытӕм. Президент Гаглойты Алан фембӕлд партийы Ироны сӕрдар Гӕбысты Георгиимӕ дӕр. Ныхас цыд паддзахад ӕмӕ ӕхсӕнады ӕхсӕн бастдзинӕдтӕ фидар кӕныны фӕдыл. Президент банысан кодта, ахсджиагыл кӕй нымайы ӕппӕт конструктивон ӕхсӕнадон-политикон тыхтимӕ диалог уадзын, уыдон нымӕцы парламенты чи нӕ ис, уыдонимӕ дӕр. Донецкы Адӕмон Республикӕйы Логачевы бинонтӕ Хуссар Ирыстоны ӕртӕ азы фӕцӕрыны фӕстӕ ныр аздӕхтысты сӕ райгуырӕн бӕстӕм. Амӕй размӕ Светлана Логачева ныффыста фыстӕг президент Гаглойты Аланы номыл. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы къухдариуӕгадӕн. Афтӕ ма ӕппӕт ацы азты Донбассы лигъдонтӕн сӕ фарсмӕ чи уыд ӕмӕ сын чи ӕххуыс кодта, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Светлана Логачева банысан кодта, ацы азты сын цы стыр ӕххуыс баконд ӕрцыд, уымӕн саргъгӕнӕн дӕр кӕй нӕй. Сымах нын ӕрмӕст сабырӕй цӕрын ӕмӕ ахуыр кӕныны фадат нӕ радтат, фӕлӕ ма мӕлӕтӕй аирвӕзын кодтат мах дӕр ӕмӕ нӕ кӕстӕрты дӕр. Зын у зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ ӕрмӕст бузныджы ныхӕстӕй раргом кӕнын, фыссы Светлана Логачева. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Равзӕрстой сӕ фидӕны професси. Фидӕны журналистты зонындзинӕдтӕ рафӕлгъауыны нысанӕн уыдонӕн уагъд ӕрцыд сфӕлдыстадон фӕлварӕн. Къамисы уӕнгтӕ аргъ кодтой иумиагӕй абитуриентты эрудицийӕн дӕр. Ӕмбӕлон ахуырад райсынӕн фӕсивӕдӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, фидӕны журналистты ӕнтыстджын архайд ахъаз кӕй уыдзӕн медиа-тыгъдады размӕцыдӕн. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕйы факультетмӕ ахуырмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыцы абитуриенттӕн уагъд ӕрцыд сфӕлдыстадон фӕлварӕн. Журналистикӕйы фӕдыздӕхӕнмӕ документтӕ чи бадӕтта, уыдон зонындзинӕдтӕн аргъ кодтой комплексонӕй. Абитуриенттӕм лӕвӕрдтой алыхуызон фарстатӕ ӕмӕ уый фӕстӕ та фыстой эссе. Есть у нас такой уникальный ректор Вадим Бутазович, который на все специальности дает установку принимать всех. Ваши проблемы начнутся, когда вы не будете заниматься, ходить и все такое. Хансиат Ерсановна не даст соврать. Уӕ хъӕумӕ уӕхӕдӕг райдайджени сентябрӕй фӕстӕмӕ куы нӕ ссӕуат, куы нӕ ахуыр кӕнат, уӕд уын спуску не будет. Сфӕлдыстадон равзӕрсты нысан уыд иууыл курдиатджындӕрты ӕмӕ ацы дӕсныйад ӕцӕгӕйдӕр цымыдисдзинад кӕмӕ ӕвзарын кӕны, уыцы абитуриентты рабӕрӕг кӕнын. Хъуамӕ сӕм уа ӕмбӕлон миниуджытӕ ӕнтыстджынӕй ахуыр кӕнынӕн ӕмӕ ацы къабазы кусынӕн. Къамисы уӕнгтӕ аргъ кодтой ӕрмӕст абитуриентты зонындзинӕдтӕн нӕ, фӕлӕ ма сӕ иумиаг эрудицийӕн, информацийӕн анализ куыд кӕнынц ӕмӕ сӕ хъуыдытӕ радӕттын сӕ бон куыд у, уымӕн. Babashalai Zsuravi ahán fakultétnön is, hiszen benetteme nem csirbosan dunolhottar джабахайсын бойдам. Стейку дохор канат. Умедерхашыстам инку нохор канат кунаша отрадум кайзарнай қақутток зәрдәуджини. Фалаурова шоу Юлдар мох уэлзахам чинамер бошавдунан. Так что умай мотарсут, что вот мы там придеремся, что-то. Конечно, мы пока скажем вам, слабо написали, хорошо написали, средне написали, в чем ваши ошибки, мы вам это можем сказать, если вас это будет интересовать, должно интересовать. А так проблем с этим не будет. На умай мотарсут. Рмӕст ахъуыды кӕнут мӕ цӕмӕй куыд хуыздӕр гӕнӕн оцӕ ныффыссат, цӕмӕй махӕн дӕр ӕхсызгон уа, мӕ сӕ бакӕсӕм, мӕ зӕгъӕм, мӕнӕ куыд хорз ныффыстой. Абитуриенттӕ сӕ эссе фыстой уым дзырд цыд актуалон темӕтыл, кӕцытӕ баст сты нырыккон ӕхсӕнады журналистикӕйы нысаниуӕгимӕ. Аныхас кӕныны рӕстӕджы къамисы уӕнгтӕ лӕвӕрдтой фарстатӕ, кӕцыты нысан уыд абитуриенттӕ журналистикӕйы факультет цӕмӕн равзӕрстой ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты куысты хицӕндзинад куыд ӕмбарынц, уый рафӕлгъауын. Сфӕлдыстадон равзӕрсты фӕстиуӕгӕн рекомендацигонд ӕрцӕудзысты Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕйы факультетмӕ ахуырмӕ чи бацӕудзӕн, уыцы абитуриентты кандидатурӕтӕ. Сфӕлдыстадон равзӕрст ӕнтыстджынӕй рацӕуӕн ахсджиаг этап у абитуриенттӕн, кӕцытӕ тырнынц журналистикӕйы фадыджы гъӕдджын ахуырад райсынмӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны медиатыгъдады размӕцыдмӕ сӕ хайбавӕрд бахӕссынмӕ. Джиоты Оксана, Тадтаты Зарина, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ифтонг сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕй ӕмӕ ныфсбавӕрӕн ис объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд кӕй ӕрцӕудзӕн ӕмгъуыдмӕ. Нӕ горӕты хореографион скъола-студийы бӕстыхайы арӕзт цӕуы ӕппӕт нырыккон домӕнтӕ хынцгӕйӕ ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй уый хорз фадат ратдзӕн, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр архайой ӕмбӕлон уавӕрты. Аразджытӕ ныронг саразын цы бантыст, уый бынат федта нӕ исӕн къорд. Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрады цур хореографион скъола-студийы арӕзт ис йӕ тӕмӕны. Проекты хӕс цӕуы Ахмат Хаджи Кадыровы номыл регионалон ӕхсӕнадон фонды ӕххуысӕй. Цхинвалы социалон объект саразыны фӕдыл фӕндон рахаст ӕрцыд ацӕугӕ азы июны мӕйы. Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Аланы ӕмӕ Цӕцӕны республикӕйы сӕргълӕууӕг Рамзан Кадыровы фембӕлды рӕстӕджы ныридӕгӕн куыстытӕн сӕ фылдӕр баконд ӕрцыдысты. Объекты арӕзтадыл кусы 30 адӕймагӕй фылдӕр, куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы бӕстыхай эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн. Афтӕ ма банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ацы скъолайы къухдариуӕгады фӕндмӕ гӕсгӕ проектмӕ кӕй бахастӕуыд ивындзинӕдтӕ дӕр. Кусджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ӕппӕт арӕзтадон ӕрмӕджытӕй дӕр сты ифтонг, проблемӕтӕ сын нӕй финансон фарсы ӕрдыгӕй дӕр. Бӕстыхайы хъармгӕнӕн системӕ ӕнӕхъӕнӕй дӕр ӕвӕрд ӕрцыд, бауагътой йӕм электроэнерги дӕр, баззад ма котельни саразын ӕмӕ ацы куыстытӕ дӕр фӕуыдзыстӕм дыууӕ къуыримӕ, банысан кодтой кусджытӕ. Бӕстыхай ӕддейӕ байсӕрдыны куыстытӕн дӕр сестай процент у фӕуд. Штукатурка произведена полностью, тоже в полном объеме на все 100%. Сейчас завтра с утра приступают маляры уже для того, чтобы подготовить к покраске шпаклевку. Отопление у нас проведено на обоих этажах. Кровельные работы закончены, как вы видите. По графику успеваем, да, никаких отставаний пока не видно. То есть вроде все идет своим чередом. Когда отшпаклюются стены и уже пойдет покраска, плиточник уже приступил к монтажу, то есть плитка тоже уже в процессе работы идет. В принципе, не чай-то лава. У нас осталось сейчас в процессе, вот как раз мы подготовили отверстие, это по предписанию пожарной безопасности, все виды работ и благоустройство территории. Хореографион скъола-студийы къухдариуӕгад бабӕрӕг кодтой объект. Хатӕнтӕ равдыстой журналисттӕн дӕр. Проектмӕ гӕсгӕ ам арӕзт ӕрцӕудзысты дарӕсивӕнтӕ, теоретикон ахуыртӕн кабинеттӕ дӕр. Теоретический предметтӕ кълас уыдзӕни интерактивный доска бакӕндзыстӕм, видеотӕ ӕвдисдзыстӕм сывӕллӕттӕн. Алы хореографыл, это, ну, автобиография, творческая биография, нывтӕ, видеозаписи, что будущее поколение экраныл дӕр кӕна, потому что их нет в живых, но осталось их творческий материал. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, проекты фыццаг вариант дзуапп нӕ лӕвӕрдта хореографион скъолайы домӕнтӕн. Ӕмӕ йӕм уый фӕстиуӕгӕн бахастой ивындзинӕдтӕ. Ныр иуы бӕсты ам арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕртӕ залы. Куыд райдыдтой амайын, афтӕ мах нӕ хъуыдытӕ загътам, нӕ фӕндтӕ фехъуыстой нӕ ӕмӕ нӕ домӕнтӕм гӕсгӕ проекты мидӕг ӕрцыдысты ивындзинӕдтӕ. Иу залы бӕсты уыдзӕнис ӕртӕ зал ӕмӕ ноджы ма амад ӕрцыдис сӕры бын ӕртыккаг уӕлазыг, кӕцы дӕр уыдзӕнис гӕнӕн скъолайы фарстытӕн спайда кӕнын хорзырдӕм. Джиоты Къоста банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд кӕй ӕрцӕудзӕн ног ахуыры азы райдианмӕ ӕмӕ сӕ бон хорз уавӕрты кусын кӕй уыдзӕн, уымӕй. Нырмӕ уал та хореографион скъола къуындӕг уавӕрты архайы республикон библиотекӕйы бӕстыхайы. Кӕд ам райдауӕм, уӕд нӕ ахуыры аз ӕндӕрхуызон асӕвджыни, кӕд нӕхи зӕронд бынатыл, уӕд уыцы бӕстыхаймӕ гӕсгӕ нӕ фӕрӕзтӕ дӕр, нӕ домӕнтӕ самал кӕнджыстӕм. Азтӕккӕ куыд ӕвнӕм иуылдӕр цалдӕр къахдзӕфмӕ баззадис ӕмӕ нӕ бӕстыхай арӕзт ӕрцӕуа, фӕлӕ фарстайы ма нын баззадис, йӕ алфӕмблай цы территорийӕ ис, уый кӕд ӕрсӕвджыни сарӕзт ӕмӕ сарӕнтӕм гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ мах ӕй куыд зонӕм, ам раздӕр уыдис кинотеатр Ирыстон ӕмӕ скъола дӕр амад ӕрцыди йӕ бынатыл, цъус йӕ зӕронд бынатӕй фалдӕр ӕмӕ Логикон хъуыдымӕ гӕсгӕ, йӕ алфамблай цы территори уыди, уый дӕр хъуамӕ хауа скъоламӕ. Ныр культурӕйы министрад горӕты сӕргълӕууӕгмӕ арвыста запрос, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм жуапмӕ, цӕмӕй сбӕрӕг кӕнӕм нӕ территорийӕн йӕ арӕнтӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ цӕмӕй нӕ кусджытӕ дӕр райдайой сыгъдӕг кӕнын территори ӕмӕ басӕттӕ кӕнӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг райгонд стӕм, нӕ хъуыдыты дӕр уый ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм, ӕмӕ кӕддӕр ахӕм фадат нӕ къухы бафтджын ис, мӕ тынг зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Хореографион скъола-студийы къухдариуӕгадмӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой аразджытӕн дӕр, сӕ куыст цӕсгомджынӕй кӕй ӕххӕст кӕнынц, уый тыххӕй. Арӕзтады рӕстӕджы цы фарстытӕ фӕзыны, уыдон скъуыддзаг ӕрцӕуынц иумиаг тыхтӕй ӕмӕ алы хатт дӕр хынцыд ӕрцӕуынц хореографион скъола-студийы къухдариуӕгады фӕндтӕ. Майя Четион банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, кӕй сын фӕзындзӕн спонсор дӕр, кӕцы сын баххуыс кӕндзӕн агъуысты бынмӕ хатӕн дӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгадӕй сифтонг кӕнынӕн. Отаты Алена, Остаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъдабон. Арты уӕлхъус заргӕйӕ, ахӕм цымыдисон проект ӕнхъӕлмӕ кӕсы телекӕсджытӕм ног сезоны. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй алывӕрды ӕвдыст цӕудзысты нӕ бӕстӕйы алымӕттагдӕр къуымтӕ, стӕй нӕ адӕмы культурӕ ӕмӕ хуыздӕр традицитӕ. Афтӕ ма ног сезоны телекӕсджыты зӕрдӕтӕ барухс уыдзысты ӕндӕр цымыдисон проекттӕй дӕр. Паддзахадон телерадиокомпани Иры сфӕлдыстадон коллектив йӕхи цӕттӕ кӕны ног сезонмӕ. Ног проекттӕй сӕ иу у Арты уӕлхъус заргӕйӕ. Уый теленонмӕ кӕсджыты базонгӕ кӕндзӕн курдиатджын музыканттимӕ. Архайд уагъд цӕудзӕн арты фарсмӕ Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕтты. Уарзондзинад нӕ мадина, Алӕвӕрд ист цӕудзӕн республикӕйы хицӕн къуымты, ӕмӕ ацы хъуыддаг хуымӕтӕджы арӕзт нӕ цӕуы. Зӕгъӕм, райсом исӕн къорд ацӕудзӕн Ленингоры районмӕ. Проект арты уӕлхъус заргӕйӕ мах фӕнды ӕрмӕст курдиатджын музыкантты равдисын нӕ, фӕлӕ ма нӕ адӕмы цардуаг, нӕ ӕрдзы рӕсугъддзинад ӕмӕ нӕ культурӕ дӕр. Мах фӕнды, цӕмӕй сценӕмӕкӕсджытӕ феной, Ирыстоны хицӕн къуымты адӕм куыд фӕныхас кӕнынц, хӕринаг куыд цӕттӕ кӕнынц, цы традицитӕ ӕмӕ сӕ царды цахӕм уникалон хицӕндзинӕдтӕ ис, ӕппӕт уыдӕттӕ. Нӕ нысан у, цӕмӕй телеуынадмӕкӕсджытӕн саразӕм ахӕм атмосферӕ, цыран музыкӕ ӕмӕ цард сиу вӕййынц, цӕмӕй алчидӕр бамбара нӕ культурӕйы мидис, банысан кодта проекты автортӕй сӕ иу Мамиты Григорий. Ӕрвылбон дӕр оператортӕ, монтажгӕнджытӕ ӕмӕ мырон режиссертӕ фӕкусынц, цӕмӕй ног сезоны телеуынадмӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕной цымыдисон алӕвӕрдтӕй. Ацы проект ӕцӕг лӕвар суыдзӕн музыкауарзджытӕн ӕмӕ ӕрмӕст уыдонӕн нӕ. Ног телеуынадон проектмӕ хуынд цӕуынц ӕрмӕст зындгонд зарӕггӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ ма хицӕн професситы минӕвӕрттӕ дӕр, кӕцытӕ хорз арӕхсынц музыкалон инструменттыл цӕгъдынмӕ. Мах цӕттӕ кӕнӕм уникалон проект, кӕцыйы арты фарсмӕ исдзыстӕм ӕрмӕст зындгонд нӕ, фӕлӕ ма курдиатджын музыканттӕ дӕр. Зӕгъӕм, нӕ коллегӕ Джиоты Оксана йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ цӕгъды балалайкӕйыл. Уымӕ музыкӕ ӕрмӕст хуымӕтӕджы цымыдисдзинад нӕу, фӕлӕ ма йын йӕ цард йемыдзаг кӕны мидисӕй дӕр. Нӕ нысан у аив ӕмӕ цымыдисон лӕвӕрд бацӕттӕ кӕнын. Проекты хайадисджыты уникалон хицӕндзинад ӕмӕ курдиат сӕрмагонд атмосферӕ сараздзысты ног алӕвӕрдӕн, кӕцы ист цӕудзӕн Хуссар Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕтты, банысан кодта Мамиты Григорий. Я люблю тебя, мой друг, и скажи мне что-нибудь, если любишь ты меня, Мадина, то другого позабудь. Проект Арты уӕлхъус заргӕ эфиры ӕвдыст цӕудзӕн сентябры мӕйӕ фӕстӕмӕ. Проект автортӕ Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Григорий зонынц аив ӕмӕ цымыдисон алӕвӕрдтӕ цӕттӕ кӕнын. Уыдон сты, телекӕсджытӕн зындгонд чи сты ӕмӕ кӕй бауарзтой, уыцы проекттӕ «Кафт», «Зард», «Дзырд», «Ӕртытӕ» ӕмӕ ӕндӕрты автортӕ. Чертхъоты Регина, Коцты Заринӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Зарема информацион рауагъд абон. Иубонон сывӕллӕтты цӕугӕ лагерь. Ацы диссаджы проект организаци цӕуы не мбӕстаг Алаты Нариманы хъӕппӕрисӕй. Рӕзгӕ фӕлтӕр баулӕфынц нӕ бӕстӕйы аивдӕр бынӕттӕй сӕ иу монастыры хъӕуы. Уыдон ам пайдаимӕ арвитынц сӕ рӕстӕг ӕмӕ изӕры ӕрыздӕхынц ирд тӕлмӕнтимӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Хуссар Ирыстоны ӕххӕстгонд цӕуы уникалон проект Иубонон сывӕллӕтты цӕугӕ лагерь, кӕцыйы сорганизаци кодта ӕвзонг техникты станцӕйы директор Калаты Нариман. Лагеры хайад райсынц 10 азӕй 14 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы лӕппутӕ, 10 ӕмӕ уымӕй фылдӕр сывӕллоны дыууӕ ахуыргӕнӕгимӕ. Автомашинӕтыл райсомӕй ацӕуынц Цхинвалы районы рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иумӕ, Монастыры хъӕумӕ. Боны кӕронмӕ сывӕллӕттӕ ам фӕвӕййынц ӕмӕ изӕры фӕстӕмӕ ӕрыздӕхынц бирӕ ирд тӕлмӕнтимӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг мысинӕгтимӕ. В принципе, это практикуется, это не редкость во многих местах, допустим, в Российской Федерации практикуется однодневный лагерь. У нас есть инвентарь по стрельбе из лука, мы сами сделали разные подвижные игры. И вот мы выезжаем на один день в поселок Монастырь, там есть достаточно ровное место, там обустраиваемся и вот там проводим вот это однодневное мероприятие. Лагеры хайад райстой ӕртӕ фӕлтӕр сывӕллӕттӕ, иумиаг сисгӕйӕ 30-ӕй фылдӕр. Лагеры сахуыр кӕнынц фат ӕмӕ ӕрдынӕй ӕхсын ӕмӕ квадрокоптерӕй архайын. Сывӕллӕттӕ ма сорганизаци кӕнынц алыхуызон хъӕзтытӕ дӕр ӕмӕ сын зынгыл ӕрцӕттӕ кӕнынц хӕрзад сихор дӕр. Все прошло хорошо, очень хорошо, успешно. И дети довольны были, и родители. И вот немножечко сейчас очень жарко, и то место, где мы бываем, там все-таки открытая поляна. И мы сейчас ждем более-менее умеренной погоды, чтобы опять выехать. Идет сейчас набор в группы. Мы как бы набираем группы и потом по WhatsApp обзваниваем всех родителей, что в тот или иной день мы будем выезжать. Ныры рӕстӕджы куыст цӕуы сывӕллӕтты цыппӕрӕм фӕлтӕр сорганизаци кӕныны фӕдыл. Иубонон лагеры баулӕфыны аргъ у 1500 сомы. Сывӕллӕттӕ фӕстӕмӕ ӕрыздӕхынц ӕрмӕст хъӕлдзӕг ӕмӕ стыр тӕлмӕнтимӕ нӕ, фӕлӕ ма ног зонындзинӕдтӕ ӕмӕ ӕмгӕрттимӕ дӕр. Как группа набирается, мы организовываем группы до 12, ну максимум 13 человек. Вот так это оптимально, чтобы можно было, во-первых, за всеми следить, это раз, и на количество игр, чтобы все дети были одномоментно заняты и никто не сидел без дела. Лагерь кусдзӕн сӕрды фӕудмӕ. Ам баулӕфын кӕй фӕнда, уыдон нымӕц хынцгӕйӕ, банысан кодта Калаты Нариман. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 17 июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 14 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.